Россия аҕалыга ытыкталлаах Айсен Сергеевич уонна бырааһынньыкка кыттыыны ылар Саха Республикатын бүттүүнүн общественноһа. Бу олус үчүгэйдик, сөптөөхтүк ылыныллыбыт бырааһынньык буолар. Саха норуотун тоҕус дьонноро үксүлэрэ итинэн киэн туттуохпун да, ол гынан баран итиннэ киирдээн суох. Хаҥаста тахсыбыттара. Ол курдук Россия бастаан түннүгэр үбү киининэн маһары буолар. Россия депутата буолбут киһи Сокурон Сыранов буолар. Аны туран Илья Шадрин Россия ыраахтаатын көрсүн кэпсэппит көннөрү кэпсэтии буолбатах. Кини онно баран бу араас вагоннарга, араас экономическай ыарахаттарга, ыарахаттарга оскуолаларынан ыттар бастакынан аны туран Степной Дума диэн баар этэ. Ол Степной Дума суруксута Николай Рыкунов, эмиэ бу Хаҥалас, оттон уонна ити история быһыытынан кэпсиибин. Василий Никифоров Күлүмнүүр аҕата төрөөбүт Намыытыттан эмиэ кини Уордаҥа төрөөн онон Күлүмнүүр Элин Уус-Алдан Буостута Хаҥалас Итирдик аан киһи бары туран сөп хайдах эрэ. Оннооҕор мин ити историяны айталырым курдук Намҥа Туох баар? Кангаласский род Хатырыйский населе. Депутат Кангаласский Хаҥалас аҕатын ууһа. Хатырык. Биһиги мэлдьи ол эбиэскэй кэмҥэ оннук этиллиэхтээх эбитэ буолуо. Бу кини нам, нам, нам Хатырыга диэн буолар. Оттон биһиги Хаҥалас аҕатын ууһуттан төрөөбүт диэн биирдэ да ахталаппыт. Оттон Михаил Ефимович туһунан этэ да барыллыбат. Бу бүгүҥҥү күн кини төрөөбүт сиригэр, киинэ түспүт сиригэр ыытылла турарынан мин биир үөрэн-көтөн турар эһигини бука барытын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Ити тутуу кэмигэр автономия Кэлин туорба сыры буолбутун туһунан ити кэпсэнэр. Инньэ гынан Михаил Ефимович өр салайар үлэҕэ үлэлээбит буолан, кини дойдутун, республикатын историятын да билэр, кыаҕын да билэр, дьонун үтүөтүн, маанытын, тумус дьоннорун уонна президенинэн талыллан үлэлиир кэмнэригэр биһиги ол автономия холооно олохтоох дии. Ол иһин государственность күнэ диибит, оччолорго государственность күнэ диэбэккэ автономия күнүнэн үксүн тылларыта, онон биир таһыҥҥа үрдүк таһымы тахсыбыппыт. Уонна бу саҥа олоххо үктэммиппит. Сахалар улаатар буолбуспут, саха норуота ат арыйар олорор дьон бүттүүнэ даҕаны. Бу маннык уларытыыны киллэрбит Николай аҕата бу манна кини төрөөбүт сиригэр ахтылла, үйэтитиллэ турарыттан мин бэйэм сүрдээн үөрэбин. Аны туран кини бу бэйэтин кэнниттэн Кинини холбуйар. Ол туһунан кини өлүөн аҕай иннинэ кэриэс курдук ылыан хаалларбыт тыллара кулгаахпыттан эмиэ түспэттэр. Бу билигин Айсен Сергеевич Николаев тугу тула түмсүн диир саха норуотугар ыҥырыы кэриэс болдуруос тыллара уонна бу киниэхэ улаатанын диир кини салайар кэмигэр Россия биир бастыҥ лидерэ диир Онон бу быыбардарга түмсүүлээхтик, хорунулаахтык киирсэҥҥит, куоласкытын бэйэҕитигэр диэн кини уһуйбута. Хайдах курдук норуокка тиийэрий ити? Олус хаан да итинник куолаһы итинник бу хаҥаластар түмсэннэр биэрбэт буолар этилэр. Ол гынан баран саха норуота бүттүүнэ аны биэрдэ. Түмсэн, бүттүүнэ түмсэн, Михаил Ефимович эппитин курдук холбоһоннор дэтиирдик. Онон бу инникитин мин биһиги республикабыт эрэллээх диэн киирдэ диэн эмиэ Михаил Ефимович эппит тылыгар сөбүлэһэбин. Олус ыарахан инникини өтө көрөн эрэнэр. Ол гынан баран Михаил Иппиевич эппитэ хайаан да туолуохтаах. Биһиги эрэлээх диэн туттарылынныбыт диэн ол этибин. Михаил Иппиевич этэр этэ, көннөрү кэпсэтиигэ биһиги кэпсэппитигэр этэ. Бу Дьокуускай мээрэ диэн улахан аныгы көрүүлээх киһи билигин олорор диэбитэ. Олох бу биһиги туохпутугар кини баппат диэн холобура бу көннөрү кэпсэтии. Онон аан дойду куораттарын кини бииргэ үлэлээһини тэрийдэ гиннээтэ диэн. Ол кини олорор кэмигэр биир Дьокуускай куоракка хайдах курдук буолбута. Ол курдук саҕалаан ол күнүн эмиэ сүрдээх кырдьаҕас киһи эрэниэхпин баҕарабын. Биһи Саха сирэ син биир инникитин хардыылыаҕа инни хоту уонна бу биир Россия биир бастыҥ регионнарын аахтара киириэн саныыбын. Оттон үйэтитии чааһын эттэххэ курдук эбит. Үйэтитиигэ араас этиилэр киирэллэр. Киһи батсаабы көрөн билиилиссэрэ. Республикада араас ол быыһыгар киһи дьиэҕэр суоллара бааллар, утарыта турар да сыаналылар бааллар. Онон хайдах эрэ манна бүгүн эттэ диэ Алексей Сергеевич кини кини туохтуур эбит. Ол гынан баран биһи улуус буоларбыт быһыытынан бэйэбит өттүбүтүттэн бу манна эрдэ Михаил Ефимович туһунан буор кут диэн киинэни оҥорбут манна ааптардаахпыт, режиссердаахпыт. Ол Михаил Ефимович бэйэтин сүөх кэҥээриитин ылбыта, норуот өлөрдө. Онон ити киинэни эмиэ киллэриэххэ наада, итиннэ ылбытын киллэрбит киһи ол сыыһа буолуо. Онон ити хайа баҕар өттүнэн, литература да өттүн буолун, искусство да өттүн буолун, араас биһиги инфраструктураларыгар киирэллэр үйэтитии, онон ол үйэтитии билигин таҥастар аттартан киирэ буолбут буолата диэммит махталбын биллэрэбин. Кэтигит.